Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Gosonta Fersi, Lions Club Paramaribo Noord nanga Lions Club Wanica orga wan beurs di ben de wan dei wan pikin waso bun disi fu di 14 fu november di psa de ben de grontapu sukrusiki dei. A beurs disi ben abi leki marki fu tyari sabi nanga koni kon gi wi libimakandra fa fu libi wan gosontu libi. A tapu 18 fu november di psa de a beurs disi hori. Presidenti Chandrikapersad Santokhi tapu 18 fu november di psa de poti futu baka a tapu Sranan doti baka di a teki prati a tapu wan tumsi bun fasi na a Saudi Arabia CARICOM Summit, pe tori ben taki fa fu seti stinga, fa fu seti partner fu Saudi Arabia kon miti a kribisi kontren nanga den wan di de kba, fa fu kraka den fu den kan go moro bun. Fu di wi e gwe go miti 48 yari srefi densi, dan na tapu a presidentieel paleis sobun a seremonia oso fu presidenti, dan 90 sma kisi lenti fu granlanti fu di den wroko tranga gi wi libimakandra, sobun den wroko tranga gi mama Sranan. Ala disi psa sonde 19 fu november di didon na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.